Breaking news pali nkhani zitatu apa kumano musataya nthawi ite tingopatsana mwachidule. Pali yoyamba inde ndilongosola ndekha zina ziwiri zomwe zimvera nokha. Iyi ndi ya Dr. David Mbewe amene wawa ndithu iwowa zili official sopano fapo yamba zana ngati mwakuti komano papa zili official tapanga confirm ndanu wake kuti iyayi iwowa atu apanga alliance ndi APM kapena kuti chipani cha DPP kuti ayendera limodzi pofuna ndithu kupikisana nawo pa zisankho zimenezi za pa 16 nde zodabwisa sizinati zizingobwerabe zodabwisazo kuti ma alliance kuti sanathe yes sanathe ma alliances ndithu DPP ndi David Mbewe komanso Ford ali limodzi ulendowo enawo tuone. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ineyo Cliff Chinyama. A president anayitanisa parliament mwadzidzidzi kunena kuti atamva meki itaulusa kunena kuti zisankho zomwe zikubwerazi anthu okwanira more than 80,000 atha kukhuzidwa ndi kusaponya voti. Mwa ichi a president malingana ndi malamulo anayitanisa parliament mwadzidzidzi. Ngakhale meki yomweyo inatseka parliament kunena kuti aphungu amenewa basi kwawo kwatha 6 years yatani woyagwirayi yakwanira. Koma anayitanisidwa mwadzidzidzi atazindikira kunena kuti zisankhozi more than 80,000 atha kukhala kuti sakwanisa kuponya voti malingana ndi lamulo lomwe lonena kuti wina aliyense azikaponyera voti center yakwawo. Anaganizirapo kumbali ya security, ma presiding officer, ma monitor, zinthu ngati zimenezi. Kwa ine sindikuona atu anthu 80 chakuti 1000 okhawo, koma ndikuona kuti figure imeneyi itha kukhala yokwera kwambiri mwina more than 100 chakuti close to 200,000. Ndikunena zifukwa chani? Mdziko muno muli ndende zomwe zimasunga akaidi. Andi mutha kuwerenga anthu yomwe ndithu meki inkapanga kalembera ameneyi ndi kalekale kwambiri. Ndi akaidi angati amene atuluka ndende zathu za Malawi muno kuchokera nthawi yomwe meki inapangisa chani kuti kalembera ameneyi kufikira pa nthawi ino mutha kuona kuti ndi akaidi ochuluka kwambiri. Nanga ndi akaidi angati amene amangidwa kuchokera pa nthawi yomwe meki inakhazikisa kalembera ameneyi kufikira pano. Fori amamangidwa analembesa kunja kuno akalowa ndende adakali ndi zovotera zomwezi. Ndi angati mutaona ndi ochuluka kwambiri. Ndi akunena kuti abwezeresa lamulo. Fwa kwa ine ndikuona kuti kubwezeresa chifukwa lamulo lomwe anasinthalo palibe china chilichonse chomwe chinatani kuti linagwira. Lamulo silina lilakakhazikitsidwa kudya misonkho ya Malawi, komiti yomwe imapanga za malamulo yajeje misonkho ya Malawi kupanga lamulo lososagwira ntchito. Lero likupezedwa lamulo lili ndi zofowoka ndikuyitanisanso parliament kukadyaso misonkho ya Malawi ndikubwezeresa. Dziko lathu linolo lili ndi zinthu zambiri zofuna kukonza. Ndimanena mobwereza timakumba maenje onongera misonkho ya Amalawi mdziko muno. Chifukwa che parliament akamana kuti aphungu ndikhulupirira palipo pamene ankapanga lamulo kuti wina aliyense azikavotera pa center yakwawo panali vuto lomwe iwo ankalirani kuti ankaliona. Koma akapanga zimenezo akapanganso chinthu china chakenso chobweresanso mavuto enaso.
Are we serious? Tiyeni lero apanga zinthu zija mwapfuma akuti akubwezeresa akukapereka mphamvu fa lamulo limene jalo likupeja limene akuti abwezeresa kapena achosa lamulo lakale lomwe akunena iwo lomene akunenera inu akewo nkunena kuti wina leseno ma presiding officer ma monitor komanso a security akakhala akutani kuti akukavotera madera ena. Mutha kuonanso kuti zapangidwa zinthu ja mwapfuma sakuyang'ananso ma areas ena ndi ena. Ine ndifuna kukusimikizirani pali anthu ena ake umaruka apasa ballot paper ija yoti akukavota m'box muja amapita amene pajapo mwina kangochonga phungu kwawo ndi kansala basi president osamuchonga. Anthu amaganizira ngati amene wawa ali mkatikati mwa mamonitor aja, ali mkatikati mwa asecurity aja, ali mkatikati mwa ma presiding officer aja, amaganizira ngati amene wawa. Nanga ngati anthu amene wo mukuwapitisa kumalo kuti akangosankha mtsogoleri wa dziko simunaphere ufulu. Fweni unena panopa ndizoona munthu amatha kupita amene ampasa ballot paper ija kuona kuti ine za mtsogoleri saniphwanyise mutu malingana ndi mmene sikukhalira kwathu Malawi kuno. Mwina ningochonga nani kodi MP wa kwathu uno kapena ningochonga kansala wa kwathu. Anthu amene wawa mwaganizira mukakanena kuti ayi mwabwezesa lamulo munthu azikavotera dera lina koma munthu sakakwanisa kusankha kansala kapena MP wa dera lawo. Ukokha mwina amene angaponyedwe ku constituency yawo ni amene angapezeke ni mwayo osankha yani kuti MP wawo koma kwa kansala ako ndikukayikira kwambiri andi ndiwochepa. Chifukwa chani zipani zili ndi anthu amene amakhulupirira nzotheka munthu kunchosa ku brand kufuna zavotera kuti kokoti kuzavotera kunoko ku Lilongwe malinga nazo ndi mmene munthu wako ali chikhulupiriro cha chipani chimene chilili. I'm talking about my monitors. Fa chipani chimakhulupirira ndani kuti anthu osiyana anthu awo nzotheka kuti MCP ifuna kutenga ma monitor kunoko kupitisa kuti kokoti kupitisa kumwera malinga nazo ndi chikhulupiriro pamalawi pano mupazi wamene pamatani kuti pamakhalira zinthu zake kumene kuchaka akasankha mtsogoleri wa dziko mwamupera ufulu ona kuti sasankha MP wa dera la kwawo kapena kansala wa wodi ya kwawo. Malamulo jasi timathamangira kupanga zinthu andimene amanena opposition kuti mumutu muli zinthu zina zake zambiri zofuna kuti tani kuti tizikonze tiziunikire ani ndizona tinatapanga fast kukonza lamulo lisanagwire ntchito lero talisinthaso kulibwezeresa kubwezeresa kujaso kwakalaso kwaje anguso kusayang'ana maili azena situmo kuma unonga misonkho ya ndani wodi ya Malawi. Andi panopa pali anthu ambirimbiri amene ndithu sakakwanisa kuvota nanga simwapereka mphamvu yaperekedwa kwa ameki nanga amekiyo akuganizirapo za atolankhani poti mmene akulankhulira mujamo zikuonesa kuti atolankhani sakupangidwa adi pamene pajapo mmene akulankhulira mujamo nanga aganizirapo za anthu akaidi amene analembesa ali ndende ane anatuluka anabwerera madera akwawo nanga akuganiziraso zokuti pakati kuchokera pa nthawi imeneja pamangidwa anthu enanso amene ali mkati mwa ndende amene analembesa madera akwawo ndipo zovotera zija apita nazo mkati mwa ndende aganizirapo zinthu ngati zimene zonse ndiye tikamana kuti takonza ziti izinso zikungofuna kungotisimikizira kunena kuti ma member of parliament ajawo mwina maphunziro awawa amwe tikumatenga pamene munthu angokhala ndi MC ndiwosakwanira kwa kaganizidwenso kakuvuta kumene koko kaganizidwe kakuvuta chifukwa kumapanga chinthu tinasintha lamulo lija kuti munthu azivotera pa center yakwawo tinaonapo mavuto ena amene anachitisa kuti anthu asinthe zimene zichi ne vuto lija talisamusa kuchoka uku tikupitisa society inaso kumene talizindikira vuto lija kuti tasamusira vuto lina kupitisa uku tikubwezeresa ko zakale zomwe zija tikutengaso vuto lomwe lijaso likupezeka society inayo ndi mmene tikupangira zinthu zathu.
ndiye choncho kumene kuti Malawi angatukuke. Njira zoononga ndalama za nkhaninkhani Malawi atukuka. Andi zimene zachapangidwa mwachangu. Andi mwina ndikukhulupirira kunena kuti zisankho za ulendo uno zikanangokhala chonchi, zikakhala chonchi, mavote mene anapangira muja pofuna kusinthapo payang'anidwe ma areas ena ndi ena. Ani ma areas okomera munthu wina aliyese zikanatha kutithandiza. Koma tapanga zinthu mwachangu, tinasintha mwachangu zinthu, lamulo lisanagwire ntchito kupezeka kunena kuti ayi tibwezeresenso zijazo. Pobwezeresanso tikusungabe zinthu zolakwika. Anthu ena strumo aphedwabe ufulu okuti sangakavote sangasankha atsogoleri akumtima kwawo. Akuwumirizidwa anthu kukasankha president ekha. Tikambe nkhani ya America. Trump akuti Amalawi ndi Mazambians amene mukufuna kupita ku America kaya for tourist kuti mufuna mupange visit America muyenera kulipira ndalama pafupifupi $15,000. Kodi ndalama imeneyi akuti ndi yachani? Trump akuti akufuna apange protect America from invasion ya ma-foreigners. Then according to Trump, ma-foreigners ambiri ku Africa, makamaka Malawi, Zambia, akapita ku America ndi visa yokayenda samabwerera, amatsalira komweko. And imeneyi ndi imeneyi kutchedwa overstaying. So they overstay the visa. Sabwereranso kwawo yani. Pachifukwa ichi akufuna kupanga restrict nchitidwe otero kuti nchitidwe otero uchepe. Ndiye ayikano bondi. Ndalama imeneyi kutchedwa bond, visa bond. Utanthauza kuti ngati iwe kufuna upite ku America kaya kusonkhano, kaya kukayenda, kaya kukaonera World Cup, ulipire $15,000 ku American Embassy. Ikhala ngati bond. Iweyo ukapitano ku America kuja, ukakapanga zomwe unatengera visa yako ija, mu nthawi yako yomwe unatenga ija, ukabwerera ku dziko la kwanu, upite ukapanga claim bond yako akakubwezera ndalama zako. Mwamvesa? Sikuti 15,000 ukugula visa kuti ndikagula 15,000 ndagula visa then ndikupita ku America ndo basi ndikakhala ndagula ndapereka 50,000. No. Ngati ndionena kuti it's a bond yota ulu mbwerere. Mukamabwerera tikubwezerani. Okay. Tikapita kukapanga interview ya visa yako America. Amatifunsa mafunso ambirimbiri. Ndipo ndinanena kale kuti chimene amafuna aone ndichonena kuti iweyo ukupitiradi zimene zozo. Kodi ukapita kumene kuja ukabwerera ku dziko la kwanu ndi amakuuza kuti uonese link yako kapena connection yako zomwe uli nazo ku dziko la kwanu zomwe zingakupangise kuti iwe uzabwerere. Ndi ambiri timalephera kupeza visa chifukwa choti sitimalankhula bwino, sitimafotokoza bwino, wapangisa anthu aja kuti akhulupirire kuti ifesi tikachona tikabweradi. Chifukwa choti sitimalankhula bwino, mavisa anthu amakanika. Edi nthawi zina anthu onena kuti ndizoonadi akupitiradi ku chipatala, akupitiradi kukayenda kukaona abale, ndipo alibe cholinga chokakhala ku America kuja. Mavisa awo amakanidwabe. Amakanidwa ifo yani amakhala akukayikiridwa kuti awa khanga tisafuna ukabwerako. Ndi bondi ngati ili ngati timati yani pachilankhulo chathu timati kupinyolisa. Ndalama iyi tagwirizane ndalama iyi. Ine ndipite uku ndikamabwerera muzandibwezera ndalama yangayi. Bondi imene yalengezedwa pa Malawi ndi Zambia ndi imene Trump wasayinira nditu, ndipo ili ngati pilot. Afuna pilot utanthauza kuti yoyesera. Afuna ayese kuti zimene zizithandizadi zizigwira ndi ntchito. Anthu amene akupereka ma 15,000 wakubwereradi. Zikakhala kuti zikugwira ndiye apitiriza maiko ena ndi ena. Wabadakali pano asayina kuti 1 year kuyambira pa 20 August cha mwezi uno. Wina aliyese amene ali ndi visa akupanga apply visa yopita ku America alipira ndalama zimenezi. Mwambesa? Okay. So now tukutolapo chani? Tukutolapo zinthu ziwiri. Number 1. Ambiri, Amalawi ambiri tilephera kupita ku America. Tilephera kupita ku America chifukwa chonena kuti $15,000 ndikovuta kuti Amalawi ambiri tiyipeze. $15,000 makwacha ndi pafupi 25 million kwacha. Tikatengera marate aku banki
koma tikatengeranso mareti amene dola ikusinthidwira masiku ano pa black market, iyi ndi pafupifupi 65 million kwacha. So 65 million kwacha kuti mundigwirizire 65 million kwacha iyi ndikupita ku America, angakwanise ngochepa, angakwanise ndi akukhawo ana madya bwino adalama kale. Ndiye chinthu choyamba chimene ndikuonapo apa ndichonena kuti takanizidwa mavisa ambiri ife chifukwa sitingakwanise. Number 2, ngati ndiwe Malawi unachiona ku America, Trump yali mu office, usayerekeze kutulukako, chifukwa ngotulukako sulowaso. Ukangoyerekeza kutulukako akutsekera iseko, uzabwezedwa pa airport utuloweso. Ndiye msamale. Ziko mwambire sindikuziwa bale yanga ino nkhani mwayilandira bwanji, koma ineyo nkhani yondikhuza yopesa chisoni, chifukwa ndili ndi anzanga amene ali ndi ma interview a visa opita ku America ko za skulu, opita ku America ko kukaona abale, opita ku America ko kuti akasake zintchito. Apapa zinthu zikhala zovuta kwambiri. Ziko mwambire.